Ağır uyku apnesi sendromunun tedavisinde en iyi tedavi seçeneği yöntemi CPAP maske tedavisi. Bundan kaç yıl önce? 7 yıl. 7 yıl önce hastamı muayene etmişim. O zaman CPAP maskesi önermişim. O zamandan beri kullanıyor. Şimdi biz burada tabii hastalarımızı bilinçlendiriyoruz, uyguluyoruz. Ağır uyku apnesinde CPAP cihazı çok önemli. Ancak özellikle burun maskesi kullanan hastalarımızda CPAP cihazı kullanırken eğer burun tıkalıysa bazen ufak tefek sorunlar oluyor. Ameliyatlık bir durumunuz söz konusu değil. Ne yapacağız o zaman? Burun etlerine radyo frekans yapacağız. Konkaları radyo frekansla küçülteceğiz. Buradaki yaptığımız işlem sizin burnunuzdan daha rahat nefes almanızı sağlayacak. Beraberinde de CPAP cihazını kullanırken çok daha rahat ve konforlu kullanacaksınız. Ver canım bakayım. Şimdi nasıl yapıyoruz radyo frekansı? Yastığın başınıza arkaya. Önce küçük pedilerle uyuşturuyoruz. Hafif hafif koyuyoruz. Bu pedilerin içerisinde lokal anestezikli ilaç var.